N kpɛrila n su tuzo paɣa daa niŋ amiliya bi daa niŋ o amiliya so amiliya maa ni naagi ka bi yi duu ka kulisi paɣa maa ka o yidana maa ku lihiri o n ti zaŋ o nuu pa o ka o yɛli Naawuni zuɣu a di viɛli pam a ni mali shɛm maa a di viɛli pam o amaa n yɛn suhimi ka a di labi a kala maa ni because o ni mi o kala shɛli maa occasion maa dii maa ka lala kali maa ka o waya yina a mi ni pills beni ka so ni tooi ku take li ka di moogi o niŋgbuna luɣili kam within the period of one week. Really? Yes. O ku mali pill tochɛlli n yi kpɛrila n so o chaŋla Accra ka ʒi o bia chaŋ bi mi ban family maa bi pun nyɛla ninvuɣu shɛba ban moha ka o ti dɔɣi bia so ka bia maa ŋun dii bi deei bi kom maa.